Það mjög mikilvægt að nota hlaupaforritin, raunkýper eða strafa og tengja það inn á samfélagsmiðlana því ef þú gerir það ekki, þá telst hlaupi bara einfaldlega ekki með. Nei. Gleymdi ég að kveikja á þessu? Nei! Ah! Ég hef bara getað sleppt þessu! Sigraðu þig! Skráðu þig í Reykjavíkur Marathon Íslandsbanka á rmi.is.